والفروج علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Nah, buka. مستعمل الألفاظ حيث يوجد، إما مركب وإما مفرد، فأول ما دل جزءه على جزوء معناه بعكس ما تلا، وهو على قسمين أعني مفردا، كلي أو جزئي حيث وجدا، فمفهم اشتراك الكلي كأسد وعكسه الجزئي. Hai, nam dah dekeuna. Bermula ini satu pasal pada menyatakan pembahagian pembahasan-pembahasan lafaz. Ha, jadi pembahasan lafaz. Untuk niat peugah, ha, lafaz itu berapa terbagi dan bagaimana pengertiannya. Berarti lafaz, ha, sautun musytamilun ala ba'di hurufil hijaiyah. Nah, nyan berapa pembahagiannya di segi juzuk-juzuknya, di segi makna-maknanya. Ya, cuba. Nyan kheun pembahagian lah lafaz. Bermula lah mustakmal segala lafaz, artinya idafah sifat kepada mausuf, artinya lafaz-lafaz yang, ha, berarti mustakmal lafaz. Oh, berarti tasurah langsung. Ya. Bermula mustakmal segala lafaz-lafaz sekira-kira diperdapatkan akannya, itu ada kala murakkab dan ada kala mufrad. Ya. Lafaz, arti lafaz sautun musytamilun ala ba'di hurufil hijaiyah. Nyan lafaz. Na bagi dua, na jih aktif, na pasif, na geupakai, na nyang hana. Berarti nyang geuistimal, na geuiradah makna, na hana. Berarti karena arti istimal peue? Ha? Kemudian, ja'lul lafzi, peue? Ma'a iradatil makna. Berarti dengan istimal, ja'lul lafzi ma'a iradatil makna. Meunyoe wadha', ja'lul lafzi dalilan alal makna. Ha, kan? Jadi, lafaz di segi ada diiradah maknanya, ya, begini lafaz, nyoe diiradah. Berarti ada makna yang diiradahkan, bukan makna yang tidak diiradah. Nah, makna yang diiradah, yang dimaksud oleh si mutakalim. Nyan peue kheun? Lafaz mustakmal. Meunyoe lafaz hana mustakmal, hana tom pernah pakai, hana tom pernah lafaz nyoe geuiradah makna, karena lafaz hana pakai. Ha, alah. Jadi berarti lafaz yang dipakai ada kala murakkab, ada kala mufrad. Ha. Nyang hana geupakai, hana pernah tabri, nyang lafaz teuh boh keupuai kilang keupeue teuh. Ha, keempat. Ha, jadi lafaz yang hana geupakai, lafaz yang tidak perlu dibicarakan. Ha, keempat, nyoe lafaz yang ban hana geupakai tidak perlu dibicarakan. Yang perlu dibicarakan sekarang adalah lafaz yang aktif. Ha, lafaz yang na geuiradah makna. Berapa terbagi? Dua. Pertama murakkab, yang kedua, dah yang murakkab, hai Zaidun qaimun, keu sideh ju Zaidun, nyang geupakai lafaznya untuk geupeugah sideh ka idong. Al mataru nazilun, ujeuen ka troh. Ya, itu untuk, ya, untuk dikhabarkan oleh si mutakalim hujan itu suatu turun. Ha, kan ya? Ha, al ma'u baridun, air itu dingin. Untuk ipeugah lé si mutakalim, ia nyoe ka leupie, ya. Jadi lafaz murakkab dari al mataru dan nazilun, dari Zaidun dan qaimun, dari al ma'u baridun. Ha, jadi mandum lafaz murakkab yang ada makna. Ha, keempat, yang ada dipakai. Tapi meunyoe murakkab hana pakai, hana mustakmal. Ha, lagée mufrad hana mustakmal, Zaidun. Ha, nyan na, nyoe dun Zaid, hana. Ya. Dun Zaid, hana. Ya. Sufyan, Sufyan na Yansuf. Hana jih. Nyan lafaz mufrad hana pakai. Ha, meunan cit. Ha, ban peukheun Zaidun qaimun, nyan murakkab. Na murakkab hana pakai. Lagèe payung baka. Murakkab hana pakai. Walaupun hana pakai, nyan hana peureulèe dibicarakan. Ya, jadi nyang peureulèe dibicarakan musta'mal nyang murakkab nyang, ha, murakkab nyang musta'mal. Ya. Wa imma mufradu, ada kala mufrad, tunggal jih. Ya. Cuma takrif penting, fa awwalun ma dalla juz'uhu ala juzu'i ma'nahu bi aksi ma tala. Maka nyang pertama, nyang pertama. Ha? Nyang murakkab, ha, itulah barang murakkab, yaitu nyoe oleh juzuknya lafai ateueh juzuk maknanya dengan sebalik barang yang mengiringi ia. Meunyoe murakkab, lafai-lafai murakkab ditunyok lé juzuk lafai ateueh juzuk makna, masing-masing juzuk masing-masing na, lagèe Zaidun qaimun, Zaidun na makna, qaimun na makna, berarti takheun Zaidun qaimun, titik kaidah. Nyan geukheun lafai murakkab musta'mal. Tapi meunyoe murakkab-murakkab, ban peukheun hana itunyok lam ateueh juzuk jih ateueh juzuk makna, nyan mufrad jih kheun, hana kheun murakkab, walaupun bak lahé murakkab. Ha, keubalikannya, hana itu lé juzuk lafai juzuk makna, geukheun deungon mufrad. Lagèe lafai Zaidun. Lafai Zaidun mufrad, pakon? Karena juzuk lafai, juzuk, nyan takheun juzuk, ya, da, ya, hana ipeurunoe pada makna, man saboh karang keupada syakhsun muayyan. Ha, kan mana cit Abdullah. Abdul, ku Abdun keu ulèe, Allah keu gaki. Kon, mandum Abdullah kepada seseorang. Nyang Abdullah walaupun murakkab, murakkab mufrad, kekuatan mufrad. Karena hai tunyok di juzuk lafai kepada juzuk makna. Jadi, itu termasuk mufrad. Jadi, mufrad ada kala memang mufrad asli ataupun murakkab kekuatan mufrad. Toh, lagèe miseue nyang ka geumasukkan kepada satu, murakkab majzi, alamiah, nyan mufrad jih. Ha, murakkab idhafi, ha, ya, mufrad. Dan murakkab adadi mufrad jih, karena kekuatan mufrad. Karena hana itunyok di juzuk lafai kepada juzuk makna. Keempat. Nah. Wa huwa ala qismaini, ani mufrada. Dan nyang lafai ateueh dua bagi, yakni mufrad. Mufrad na dua bagi lom, di segi makna. Toh lafai mufrad, contoh boh. Nyan, Zaidun toh, Amrun. Nyan mufrad, ya. Mufrad, mufrad toh nyang hana itunyok di juzuk lafai ateueh juzuk makna. Ya, lagèe miseue meunyoe nan ureueng Zaidun. Ya. Ataupun, ya, ban keu nan ureueng sijeuneuh, qaumun, syajarun, qalamun, kitabun, nyan peue? Mufrad. Ha, ié mufrad nyoe terbagi dua lom. Na mufrad kulli atau mufrad juz'i, sikira-kira didapatkan mufrad. Mufrad di mana didapatkan dua, ada makna kul, makna yang banyak. Qalamun, terbenar kepada banyak. Zaidun, itu tidak terbenar kepada banyak. Nyan hana kheun kulli, meunyoe lafai mufrad ia itunyok kepada banyak, peue kheun? Mufrad kulli. Contoh, qalamun, maun, syajarun, masjidun, musalla, ma'hadun, kupiah. Ya, ubena nyang makna-makna nyang bisa terbenar kepada banyak, peue kheun? Mufrad kulli. Nyang keuphom. Keuphom, makna jih general, makna jih peue? General. Ha, jadi meunyoe makna jih bisa terbenar kepada banyak, moto, capui, kamera, nyan peue? Ha? Nyan mufrad kulli. Ha. Au juz'iyyin ataupun juz'i. Akun juz'i haitsu wujida, sikira-kira didapatkan. Atau mufrad, dan mufrad juz'i hana makna musyarikat, person, didit, musalla lôn, pena lôn, bajèe lôn. Ha, rumoh lôn. Nyan peue? Mufrad juz'i. Jadi, takheun mufrad kulli toh, ijih lafai mufrad, tapi mafhum makna jih terbenar kepada banyak. Meunyoe mufrad juz'i, ijih lafai mufrad dan jih hana banyak, person. Ha? Keempat, contoh, فمفحم اشتراك الكلي كأسد و Maka bermula yang mafhum syarikat itu namanya kulli, seperti asadin, dan bermula sebaliknya itu juz. Meunyoe lafai nyan musyarikat makna ramé, makna terbenar kepada banyak, geukheun deungon puwoh mufrad kulli. Lagée asadin, singa, terbenar banyak. Tapi kalau singaku, ha, satu, asai, kalbun, kulli, anjingku. Ha, keempat. Ha. Wa aksu, sebaliknya juz'i. Sebaliknya juz'i. Hana menerima banyak. Dianya mafhum person. Nyang peukheun? Mufrad juz'i. Keempat. Jadi, sepintas peue? Lafai bagi dua. Qaulun, apa, qaulun sautun mustamilun, ada apa lafai apa ni? Ha, ala ba'di hurufi hijaiyah nyan geubagi dua. Na nyang aktif, na nyang hana, na mustamal, na nyang hana mustamal boh keudeh, peuduek sampéng. Ha, tinggal lagi nyang mustamal. Toh nyang mustamal, nyan geubagi dua, na nyang murakkab, na mufrad. Ha. Toh nyang murakkab, nyang juzuk lafai jih ditunyok kepada juzuk makna. Lagée misal Zaidun qaimun, Zaidun kepada ureuëng, qaimun kepada bersifat berdiri. Al-mataru nazilun, matar ujeuen, nazilun turun. Al-ma'u baridun, air itu dingin. Ma'u keu ie, baridun dingin. Berarti na jitunyok di juzuk lafai kepada juzuk. Nyan peukheun? Nyang sebaliknya adalah mufrad hana. Hana juzuk lafai saboh sagoe lafai. Zaidun. Ha, qaumun, kalamun, madrasatun, masjidun, pulang, musalla, nyan peue? Nyan mufrad, na kheun mufrad. Oh nyan murakkab peuduek saboh, peuduek ijai keudeh. Cok mufrad. Dan dia dan mufrad nyoe geubagi na makna jih terbenar banyak, na makna jih hana. Nyang terbenar banyak geukheun mufrad kulli, nyang hana terbenar banyak geukheun mufrad juz. Toh contoh mufrad kulli, asad, kalam, ma, syajar, qamisun, izarun, macam arti nama isim jeuneh. Ha, artinya nyang terbenar banyak. Tapi meunyoe ka hana terbanyak ka khusus, nyoe kheun mufrad juz. Nah, kampung. Kampung, ureuëng inong, imra'atun peue? Mufrad kulli. Ha, imra'ati mufrad juz'i, karena ka ata droe teuh hana duek gob. Ha, keempat. Aqulu al-lafzu imma yakuna muhmalan, bermula lafaz adakala bahwa ada itu muhmal, disia-siakan lagée zaizun. Hana soe pakai nyan. Nyang na pakai zaidun, zaizun, hana. Ya, kan? Sulaiman nyan na. Salmon, Sulaiman, Mansol, hana. Mansol, ndak ada. Nyoe Sulaiman, na. Ya. Fatimah, Nahfa, hana. Nyan hana pakai. Ataupun mustakmal. Ya, atau mustakmal, lagée Zaidun pakai. Wala ibrata bil muhmal, tidak perlu hana iktibar dengan muhmal, tidak perlu dipedulikan, tidak perlu dibahas. Walidzalika ahmalahul musannif, karena itu mengihmalkannya, mensia-siakannya oleh musannif, hana peugah adanya. Kalau yang mustakmal, kemudian bermula mustakmal adakala ada yang mufrad, ya, mustakmal adakala yang Fal awwalu ma la yadullu juz'u ala juz'i makna. Maka bermula yang pertama, yang pertama, ya, yang itu barang lafaz-lafaz na itu yang oleh juz'unya, arti juz'u mak. Terus contoh lagée, oh, lagée Zaidun, lagée Zaid nyang titik hana, zai hana keu ulée, ya hana keu badan, mandum jih keu syakhsun muayyan. Keempat. Wasani, dan bermula yang kedua itu barang yaitu nyoe oleh juz'unya dan juz'u maknanya lagée Zaidun qaimun. Jadi berdiri. Nyan Zaidun ditunyok keu ureuëng, qaimun keu sifeuet. Nah, jadi ka meuri Zaidun mufrad, dan Zaidun qaimun murakkab. Wal kalamu alal murakkabi bi qismaihi a'ni ma huwa fi quwwatil mufrad wa ma kana mahdan ya'ti fil mu'arrifat wal qadaya wal aqisah wal maqsud huna al mufrad wa huwa qismani kabinan. Dan bermula bicara ateueh murakkab dengan dua pembahagiannya, yakni teuh murakkab dua pembahagiannya, barang-barang pada kekuatan mufrad dan barang-barang ada, yaitu murakkab semata, ya, yang datang ia pada mu'arifat, pada ta'rif dan pada qadiyah dan pada qiyas. Ha, kalam murakkab nyoe geubagi dengan dua baginya, yaitu teuh na kekuatan mufrad. Ya, kekuatan mufrad teuh lagée meuteumé murakkab idhafi. Ya, wa ma kana mahdan, dan barang-barang yang ada, yaitu murakkab semata-mata, kekuatan mufrad, lagée murakkab isnadi. Ya. Akan datang nanti pada mu'arifah dan qadaya dan qiyas. Kabinan, nyang murakkab teugeubah kali. Ya. Inoe bicara muf. Ha. Wa huwa dan yang wal maksud huna dan maksud murakkab dan maksud itu apa? Mufrad nyan peureulée lafai mufrad. Wa huwa qismani, lafai mufrad na bagi dua. Juz'iyun, peureumeun lafai mufrad juz'i. Jika idhafi in mana'a tasawuru ma'nahu min wuqu'i syirkah fihi ka Zaidin. Jika menegah oleh membayang maknanya, berarti tasawur maknanya menegah ia daripada jatuh bersyarikat padanya, hana ramé-ramé, berarti tasawur hana ramé, hana musyari. Contoh, lagée Zaidin. Jadi si Zaid, nyan hana dua. Ya, hana ramé-ramé, hana musyarikat pada makna jih. Makna saboh, syakhsun mu'ayyan. Ya, nyan peue kheun, peue kheun. Nyan neukheun deungon mufrad, mufrad kulli. Dan nyang dama mufrad, na mufrad peue, mufrad peue? Lafai mufrad, mufrad juz'i, ya. Ha, ka. Dan nyang kada, belum. Wa kulli, ya, dan maksudnya adalah mufrad. Ya, na mufrad, na mufrad juz'i. Na mufrad kul, dan mufrad kulli, in lam yamna, jika hana itegah oleh tasawur maknanya daripada terjadi syarikat padanya makna. Meunyoe mufrad juz'i, batée tasawur jih cit keu jih mantong hana musyarikat. Meunyoe mufrad kulli, batée tasawur tagama lam ulée bisa terjadi banyak. Asad. Dari asad in, ban pasad. Ubena singa jeuet. Ini boleh, itu boleh, itu boleh. Mar'atun, ureueng inong barangkasoe jeuet. Inong nyoe jeuet, inong jih jeuet. Bisa terbenar banyak. Tetapi meunyoe peue kheun ban meunyoe Zaidun, han lé terbenar banyak, meuhat keu sidroe ureueng. Keempat. Hai kah? Ha. Wa huwa sittatu aqsamin. Ha, dan dianya itu, kulli itu padub boh? Padub? Nah, berarti kulli. Ha? Lafai mufrad, batée tasawur bisa, tidak terjadi syarikat. Boh na wa pasal bisa terjadi. Makanya kulli padub boh? Nam boh. Kulli lam yujad min afradi fardun. Na kulli hana iperdapatkan dari farad meusaboh pih hana. Tapi tasawur boleh karena dairatul aqal ausa. Daerah pemikiran lebih luas. Toh contoh tu. Toh contoh pertama kulli yang tidak didapatkan dari afradnya satu farad. Meusaboh farad hana. Tapi jih na, lam ulée na. Afrad khariji, amru, afrad khariji, ha? Kampung. Toh, pertama peue? Kulli hana meurumpok daripada afrad jih meusaboh farad hana. Hana meurumpok bak kharij keu hana meurumpok? Bak alam nyata hana, lam ulée? Na, lafai na. Lafai? Na, yi makna pih? Ya na cit, banda hana. Toh contoh, kalon treuk. Dan kulli didapatkan daripada saboh, memang terbenar banyak, tapi yang na, dan kulli wujida minha afrad, dan kulli diperdapatkan daripada segala, mandum afrad na. Wa kullu wahid mina hadhi salasah qismani. Tiap-tiap satu, apa? Ha, salah tiap-tiap satu daripada ini tiga, itu dua bagi. Tiap dua bagi. Kulli lam yujad min fardihi fardun. Kulli wujida minha fardun. Kulli wujida minha afrad. Kulli meusaboh tan hana afrad. Kulli saboh sagai. Kulli mandum. Nah, tiap satu daripada ini, Tiga, itu dua pembahagian. Tiap-tiap satu dua, maka dua kali empat. Tiga jamak enam. Teuenam. Teuenam. Wa huwa, yaitu alladzi yang la yujad min afradi fardun, nyan na dua, adakala beserta mustahil terdapat, mustahil wujud, seperti ijtima' dhid, meusapat dua yang berlawan, bisa terjadi, tapi na meusapat dua yang berlawanan, hana bak kharij, laulai, lafai na, lafai ijtima'u dhiddain, nyan lafai mufrad Teungku. Walaupun murakkab, tapi kekuatan mufrad, lafai ijtima' dhiddain. Itu peumana jih, meusapat dua berlawanan. Bisa terbanyak-banyak, di sini bisa, tapi mana? Tidak. Nyan kheun keu peue? Kulli, ya hana meurumpok meusaboh farad pih karena mustahil kampung. Empat. Atau ka mustahil, hana rumpok meusaboh afrad, boleh jadi hana mustahil, tapi tidak ada. Dah contoh, bahrun min dhiba, artinya laut dari air raksa, atau laut dari air madu. Laut, kait air madu, nyan lafai mufrad nyan. Nyang lafai kulli. Na rumpok afrad? Na rumpok afrad? Hana. Pakon? Mustahil? Kon. Peue cit boleh, mak beulah hana. Beulah ha? Hana. Kampung. Hai ka? Ya, nyang pukon. Oh, kulli yang tidak. Oh, tamu bira. Tamu raksasa. Itu lafai kulli, tapi meusaboh afrad dan pakon. Ka hana, hana peugöt. Tapi bisa terjadi. Nyang pukon. Kulli lam yujad min afradi, meusaboh farad hana pakon. Ka hana, hana geupeugöt. Boleh? Boleh. Tapi meu ijtima' dua dhiddain, tidak boleh. Ya. Kampung? Kampung? Nah. Lagèe tuha, tuha neng bapak. Tuha. Tuha neng bapak boleh, tapi hana. Ha? Hana. Kulli. Dan yang kedua, dan yang kedua. Kulli nyang tarumpok meuhat saboh farad laén ha? Ha. Nyang kanan. Yang kedua, itu alladzi yang didapatkan dari afradnya cuma satu farad. Pakon saboh farad? Karena istihala ta'addud, karena mustahil berbilang, lagèe ma'bud bihaq. Ma'bud, nyan ma'bud bihaq lafai kulli Teungku. Dan bisa terbanyak musyarikat, tapi hanjeuet na kecuali saboh. Meunyoe diri lafai bisa, tapi tidak ada hukum. Bahkan mustahil. Karena daerah akal bisa dibayang apa saja, tapi ban tidak terjadi. Atau beserta boleh berbilang-bilang, kasyamsin, seperti matahari. Mata uroe jeuet le? Jeuet, tapi nyang sampok peue? Saboh. Nyang keulhèe, barang-barang yang didapatkan daripada cuma saboh farad. Ma tidak peue, barang-barang yang didapatkan daripada peue? Ha, peue? Ha, ma wujida. Barang-barang yang didapatkan daripada subena afrad. Mandum saboh lah. Dak contoh, imma ma'a tanahi, adakala tareumpok beserta tanahi berpenghabisan. Habis nyoe. Ka insan, lagèe insan. Ubena hayawan na Teungku. Sampai habis nyoe. Sampai kiamat, habis bukan mandum. Ataupun beserta hana tanahi. Hana habis-habis sampai na. Lagèe nikmat ahli syurga. Dan kamalul lillah. Nyan peue? Kulli yang didapatkan ubena afrad, bina nikmat syurga habis-habis. Nyan kheun kul. Jadi berarti kulli paham? Nah, peue dia kulli? Lafai mufrad peue yang hana terbenar kepada makna jih banyak. Kenyan? Kenyan? Punya. Yang terbenar kepada makna banyak nyan, kan? Bukan lafai mufrad jih. Hana murakkab. Nyan bagi dua, na juz'i. Mufrad juz'i, hana le banyak, hana terbenar banyak. Na mufrad kulli terbenar kepada, mufrad kulli nyang terbenar banyak, na nyang na lhèe macam, na meuhat saboh, ha, ataupun saboh tan, atau mandum na. Ya, nyang saboh tan pakon? Kana dua, adakala mustahil wujud ataupun boleh wujud hana wujud. Oh, nyang diapakan meuhat saboh pakon? Mandum hana, hana ramé, mustahil ta'adud. Atau jeuet ta'adud, tapi hana, lagèe mata uroe. Ataupun nyang diperdapatkan daripada ubena afrad habéh, ubena tapi, ataupun pendapat ubena habéh afrad nyan, na habéh jih. Na intiha, na batas, lagèe manusia, ataupun hana lagèe nikmat syurga dan sempurna lil dan kesempurnaan Allah. Ya, nyan kulli dan hana habéh, habéh. Kampung. Faedah. Al-lafdhu yusafu wa tarkib hakikah. Faedah, bermula lafai disifatkan dengan lafai mufrad dan tarkib nyan hakikat. Ha. Keunyan, meusifeuet lafai dengan mufrad, meusifeuet lafai ngon tarkib, sifeuet peue nyan? Ha, jadi peugah hakikat lafai mufrad. Hakikat lafai wasfu, ya, dan disifatkan akan makna dengan keduanya ifrad dan tarkib majazan, majazun. Atau dan bermula sifeuet makna dengan keduanya ifrad itu majaz. Nyan makna jih, nyan, ka nyan? Ya, ban peukheun makna mufrad nyan, nyan peue? Peue? Nyan makna jih mufrad. Nyan makna jih, nyan istilah majazi. Nyang istilah droe peue? Meunyoe mufrad tarkib, lafai. Lah, lafai. Meunyoe teukeudi makna, majaz. Kainan. Keempat, wal makna la yusafu bil kulliyah wal juz'iyah. Ya, wal makna, makna disifatkan dengan kulliyah juz'iyah itu hakikat. Bermula sifat lafai yang kedua itu majaz. Ha, jadi berarti ya, yang meunyoe peue mufrad ngon tarkib, sifeuet. Nyan sifeuet secara hakikat. Tapeugah nyan lafai mufrad, nyan bicara hakikat. Nyan lafai, nyan bicara hakikat. Nyan makna jih mufrad, nyan majaz. Nyan makna jih, nyan majaz. Keempat. Keempat. Kembum. Meunan jih, nyan makna jih kulliyah, makna jih juz'iyah, nyan nyan lafai, nyan lafai kulliyah, lafai nyan lafai juz'i, nyan majaz. Berarti ada istilah sebenarnya, ada istilah tidak sebenar. Keempat. Hai keempat. Fa in qulta kanal aula, adalah yang utama bagi musannif, ayuqaddimal mufrad atau murakkab. Ngedahulukan mufrad lé atau, pakon? Karena mufrad juzuknya murakkab. Juzuk muqaddam alal kull tab'an. Pakon ya peugah murakkab ilée? Hana ya peugah mufrad, kan? Ha, pakon ya peugah peue? Oh, geudahulu apa yang ha? Wah, baru. Pakon bil musannif geudahulukan mufrad ilée ateueh, oh, ka nyan? Nyang aula musannif keu peugah murakkab mufrad ilée. Bék peugah peue? Murakkab. Inoe peue peugah ilée? Murakkab, murakkab, wa amma awwalu. Nyang pertama yaitu murakkab, ma dalla juz'u ala juz'i ma'nahu. Nyang kedua baru peugah, nah, sedangkan juzuk muqaddam atas kull. Secara tabiat awai juzuk ngon kull. Awai juzuk. Nah, nyoe ku ayat peugah murakkab ilée. Ini kan peue? Mufrad ilée. Fal jawab, makna murakkab subuti, makna mufrad ada, adami. Meunoe karena murakkab makna jih subuti, sedangkan makna mufrad ada. Jadi kalau nyoe nafi jamak bak tarikh, meunyoe murakkab ma dalla, meunyoe mufrad ma la yadullu. Jadi saboh peue? Saboh subut, saboh nafi. Dah nyang subut leubeh mulia daripada nafi. Faqaddamahu, mendahulu ia akannya murakkab alaiha di mufrad karena demi. Wa bihadza, dan dengan indah dijawabkan ateueh dahulunya musannif akan kulli ateueh juz'i. Najib pakon dahulu juz'i dengan kull, apa dahulu kulli dengan juz'i. Nah, kampung. Wallahu a'lam bishawab.